Ima, hoi mau, saksa na nabatawrasi. Tamosu tabasakani hai, aduna sathokho na parni yema. Kari haiba? Nate, kari haiba no ba? Ngasai ay karimta sabasu nate, sa thakbasu nate. Aduduga karigino ba nang naigi sa hapte na haisibo? Nate, karigino haiba? Haima, ay di kaureda ako'y masi napang haiba, ay di kautoreda na. Mas manapang gumiga lemin na basiti na ay nihen na kopse sa abadani da ay. Masiti hita lautrati aray, lautrati na mana ase taray ba. Hoi ma, ay na haji hai do, ho chagoy re, sakto sar sai ba ko, sakto sar sai ba. Oh, sak sar seba. Ho phare phare, sak to hek thiramo. Ay di lan he khalureda na. He, adubune, nangi wado, yamna kanmali. Khara tapna nganguni nangbo. Mina taraga ibu napangbi ne hainaroidro. Is, ako'y masi yung na pangismagtada pang dikaso, ay haningi mali ni se.